Dolamara Ward number 1 Angjok Tokbi arong arat tovar kave pen rat akesung aningkan ningkan pathonlo. Batai ko-ansi choningripo. BJP rat chari asong vanglo pu pen rong atok ano ta chingthur-olo pusi rat ameipi along ningje titi. Anchot ta kali, aphongtin election ahut ta ningkan pho angbong kachingthur asai prekdakji lapen manghumesetji rat atum pusi rat athengno ningje titi. Seta non abangke election tin lapen ningkan pho le pardet ta uthakthak pusi havar arat atum ningre rinti. La ke abosor do-olo ha nelitum ta thekinde ko-an abosor pen ne kedo arong lo laho. Ningkan pharo bak dopo ma? Soselo. Soselo di? Accha, nangtum la-an aningkan lo, nangtum dak rong chukim, nangtum kedam kevang atovar, lapuson lok nangtum aningkanvang ta lason dong kedam nanglo ma? Lapu-iklo. Kedo kedam siksak pik tovar ave lapen langple langtheng ahut nelitum ke hithi borwa kedun siksak o. Mane dolong ave. Dolong kave apot. Non ladak mission aso ladak nangdokoksi laso dolong chun ta kebi. Nelitum kedam siksak o, kedo kedam osomar la, school kedam seta lasonlo, nelitum adim ke. Non ke bai dorep lo he. Apipi apopo atum chethan po sitame inghan pen mati. Nanglitum ta theklonglo, ana tovar keheno lapu-an ta lasonlo, adon ta do-o. Sitame kedo kethak adim ta siksak o, nelitum ke. Tovar kave pen ajok. Lang te non bonai bomlo he. Seta dolong abang ke nelitum ke men tu pen eta long de. Ningkreng lote la chek adolong lang kom cholo mati. Chek adolong bi roi roi po. Lang athe lote ponde. Ge avedet titilo. Nanglitum ahin pen, nangtum adak arong arat pen, nangtum la Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum aphan nangtum ahin pen kopilo kipu kangtung? Nelitum kipu kangtung ke la non la muhet jong than lasi la tovar ali ave lasi dolong nangpi ali hai nangpi te pulo he. Nangtum ko-an e? Kalang lo atovar ali kave, dolong kave pen lasi. Non lahai ali nangpi, dolong nangpi te, kedam keju ke osomar do charli setame kedam keju ta mesenpo pulo he. Choningri kangtung ke lahai lo. Tangte neli la nangtum la rong arlo nangtum kedo, labangso rong along pine sorkar pen a-facility son ko-an ahormu nangtum longdun iklo? Nelitum arong ke longdun ke. Kopine PMAY-G ahem tangho, kopine non la pension apoisa, lapen kaprek kaprek la sorkar pen non chepidun. Lahai ke longdun iklo. Oh, lahai ke longdun iklo di. Hem non so thek pin ko nang ke. Tama kesung mang atovar lo. Lahai ke long atum longlo, longle atum longlelo, hoja le he. Adhe ke kelong si ke-onglo. Ta nelitum abang ke longdunde lang he. Ta kadokave atum ke longlo. Nelitum ke lahai pension pine pu ta avelo, hemso hai ta long he longdunde lang. Ta kadokave atum ke longlo. Dak nangtum arong amen nangli than ik tha. Nelitum arong amen ke Angjok Tokbi arong. Dak Dolamara. Nangtum rong kachikim ningkan an dak dopo? Rong kachikim pu abang ke apuruk aja si dam nangkok, apuruk thom phli bak ta soselo. Oh, la-an dak. Tangte nangtum la-an aningkan nangtum dak rong chibuchelo, dolo, nangtum kedam kevang atovar aphan, aningkan ningkan dam nangtum aphan sorkar pen facility lahai tovar aphan, dolong aphan, lapuson nangtum kelongdun lapuson dolo? Labang ta avepin lang. Amen tu pen neli tovar pine sangti nangkethokpi tangho, konane kosonlo, karvar vak dak ason karvar nangbonaipi tangho, lahai ke theklonglepin lang. Sorkar pen ahin abang ke. Ene nelitum rong adon chirung pen la rong sangti kethok mute ningkan isi dolo, non ke ningkan throk pho par along ke, ata inghan saide kachelat pine siksak o. Alo. Tangte akehai nangtum arong arat pen non Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang tu bang ti aphan manteng dodun aphan nangtum ahin pen kopilo, nangtum ning aklong pen kaningje kangtung? Nelitum la Team Karbi Anglong pu atum aphan choningri kangtung abang ke lalo. Rong kenangsot ke me lang tovar tema. Non mat me abang ke do, do tangkok ta lang ave, tovar ave. Keso ke-un-e nelitum peja-i pensi ja Dolamara an peja-i pen chepon nang non an tame. Ani ke ward number ke 1 lo. Seta PAJA pensi keso chepon nanglang nelitum. Non hetjong sitame hala arlosomar akeso alangtum aphan PAJA pensi chepon nanglo. Ason jat akesung dolang nelitum non dak. Alang po Team Karbi Anglong atum do pen develop piklo pu. Ta dak abang theklonglelang. Nelitum Dolamara arlok ta ward number 1 si purilo angjok Tokbi arong ke. Lalo. Lalo, netum choningri abang ke he. La rong atovar. Ini keng pen kachelat an ke pu sangti nangthokpi asonte. Lapen dolong prapjin pen nangbonaipi asonte. Pu abang si choningri kangtunglo alanglitum aphan. Mane school lo charli pini kedam atum kevang atum ta penang kesung ko di. Labang ke 100% lo. Mission dolong si chelatdunbom, la tanu gari dak et. Anke non ke penang an monit atum kachelat siksak lata. Ala he dolong pen abang ke dolong ke lake kaningje dun kangtung abang ke non amat pu abang ke alang ta thekthedet si tahai sitame tovar abang mate sangti abang ke non prapjin nangthokpi asonte pu abang lo. Super State ateng Karbi Anglong kachingthurpik apor ahut pusita keter kasa-urtur kahiji meme alang ketersi pini arni anta sai jokje jun nangbomlang pusi Umdap Rongpi arat atum kaningri hangjo. Lang henlo chethe, non amakar ahut ke adam asar pangri pangdon apor ahut pusita, chojun chokro ahut pusita, Christmas ahut pusita mate hithi kulat hotel along le dam pusita, lapen ajat akampi ahut pusita kemesen lapen kangthirjir, kangsirtang, kasakitang alang abong mate mineral water alangsi kejun aphai ke-onglo. Atheke lang henlo chethe pule pudet seta henone. Neli men Mensing Rongpi. Mensing Rongpi. Umdap arong abang ke? Umdap arong. Umdap arong. Umdap arong puchot ma mate? Rongpi Umdap arong. Rongpi Umdap arong. Nanglitum arong ke don ko-an do? Nelitum arong don throk. Don throk. Ta nanglitum la kejun alang bai kosonsi nanglitum junbom ni? Kejun alang lapusi junbomlo, ningkreng barikha ta. Ningkreng barikha ta he. Don dak marlo ma chinglu chingthi ta? Chinglu chingthi ta ahut pen daklo. Ante nanglitum aphan la pini sorkar pen nangkerap ason dolo ma? Sorkar pen thangta avela. Pi pi ason ni? Ajat ta avela. Ajat ta avela. Te nangtum la barikha apor bai koson lo? Barikha apor lapusi junbomlo, chehu ta, chehu ta pusi jun relo, adim si avedetlo ke. Ningkan ko-an bak doji? Kan throksi nerkep bak dolo. Dak arong he? Lapen kejun kelang kave he? Kejun alang kave ta, ningkreng ahut abang pute dore-o. Ningkreng ahut abang he? Alang thephok titi ta, thephok sita lapusi chuphurbomlo. Di chirik chirik ta lapu du-arelo, pini harlung pen ason ta. Dun-arelo. Kenang di? Kosto-o lang abang. Lang abang. Te nangli, pini nangli ahin pen kachiningri dun ason do ma? Chiningri abang la langhe abang kejun alang sorkar pen nangpi asonte. Pu ajatlo. Pini chinglu chingthi adim abang ke pini langtuk nani ahut sita chokdetji. Mala kejun alang abang le nangpi pu asonte, kerap asonte chokji. La Nokhum Cricket League Championship kecheng pen kejut nangkecherapdun nelitum a-committee along ladak Jirikindeng Climber Club cricket aning kedokpik atum nelitum along nangcherap chetudun pensi pini angdung kiti an nelitum laso a-tournament bipon unlo. Lapen laso a-tournament final match along nang sponsor dun akehai Jameson Timung, akehai Babu Hanse GB, akehai Singh Bey, lapen akehai Rajen Terang, SGB, alangtum bangphli si pini angdung kiti apharman dorde phuphe lapen kenangsot ason an la trophy pen kechenglok, ladak kopi pima kadore anta committee atum alanglitum aphansi nelitum aphan nang sponsor dun. Lasi alanglitum aphan kaike tame nelitum ning chingsampik lapen moning kevangji aningkan lethot ta ansose nelitum a-committee aphan nangcherapdun thupo pu alangtum aphan ning chethekpiklo.